Çocuklarda öksürük var, bir türlü geçmiyor. Yetişkinlerde de. Mesela gripten sonra gelişen şey vardır. Kuru öksürük bir türlü geçmez. Öhü öhü öhü. Yani işte burada yapacağınız şey andız pekmezidir. Bir de akciğerde mukozovistoz dediğimiz balgamı sökemezsiniz bir türlü. Bronşitteki Bronşit, evet, onunla da bronşların iltihaplanması. Orada da hem andız pekmezi hem keçi boynuzu pekmezini kullanabilirsiniz. Yani çok şeydir. Pekmezler böyle. Efendim diyor işte o da kaynıyor. Hepsi birbirinin aynı. Hayır. Hiçbiri bir diğerinin aynısı değil. Tatlı ya. Oradan diyor bunlar hepsi şeker. Hiç alakası yok. Siz onu doğru düzgün Anadolu insanının hazırladığı gibi hazırlayın. Hiçbiri bir diğerinin yerini dolduramaz.